Bismillahirrahmanirrahim. Wajib syar'i kamu kalaf ma'rifat makna kalimat la ilaha illallahu Muhammad Rasulullah. Ya sebentar, itu ada netizen yang protes ke Bapak, harusnya Muhammadur Rasulullah, memang panu salahnya. Nah, jadi diganti ya. Jadi la ilaha illallahu Muhammad Rasulullah ya. Nah, karena jadi mudah pilih itu. Coba ulangi. Wajib syar'i kamu kalaf ma'rifat makna kalimat la ilaha illallahu Muhammad Rasulullah. Tina kalimah kahiji manana 40 hiji. Tina kalimah kadua aya 8+ hiji. Jadi total 50. Taeta pokok akidah ajaran ti ahlus sunnah nyaeta nabi jeung sahabat. Patinu 40 hiji 20 wajib akli 20 muhal akli nu hiji majaiz akli. Tina anu wajib akli kabagi 4 sing ngarti nafsiyah jeung salabiyah ma'ani jeung ma'nawiyah. Tah wujud sifat nafsiyah da wujud subutiyah hartosna teu daek pisah ti zat Allah anu gagah. Kidamba komu kholafat taeta masalah biya jeung kiamu binafsi ditambi kuwadaniyah. Kudrat irodat jeung ilmu hayat sama basor kalam kalebet sifat ma'ani numutkeun ulama ahli. Ari kaunuhu qadiron muridan aliman hayyan sami'an oge basiron nyakitu mutakaliman. Tah nutuju geus ditutur manawiyah nu kacatur numutkeun ulama jumhur nu gaduh ilmu laluhur. Nah, ini makna dari kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu minimalnya kita wajib mengetahuinya 50 makna ya. Ada sifat-sifat yang terkandung di dalam kedua kalimat tersebut. Itu teh benar-benar tentang hakikat kemanusiaan begitu. Sehingga kalau manusia itu tidak mengerti, itu di akhirat dia celaka. Ya, tolong pahami ya. Jadi hidup kita tuh untuk ini. Sehingga ketika kita dzikir di masjid la ilaha illallah, itu akhirnya teh didoakan alaiha nahya wa ilaiha namutu.
karena la ilaha illallah itu kita hidup, dan karena la ilaha illallah itu kita mati. Jadi jiwa manusia itu yang benar itu la ilaha illallah. Bukan. Jadi kaitan ilmu aqaidnya yang 50 akidah ini sangat kuat. Sangat kuat. Memang sifat Allah itu banyak, tidak terhingga, tetapi yang wajib diketahui oleh kita itu minimal 50 ini. Atau kalau la ilaha illallahnya dari kalimat tahlilnya itu 41. Ya. Untuk apa? Pertama, supaya manusia tidak musyrik dan tidak riya. Karena kalau orang tidak memahami ke 41 makna dari la ilaha illallah itu, pasti riya atau musyrik gitu. Atau murtad. Karena kan dia harus meyakini Allah. Bagaimana dia meyakini dia tidak tahu sifatnya? Karena Allah itu kan tidak bisa diidrak zatnya. Ya. Ya jangankan Allah sebagai Tuhan, manusia aja yang kelihatan kan sifatnya. Ya. Hasan kelihatan kulitnya kan. Kelihatan tinggi atau pendeknya. Itu kan sifat. Hasannya sendiri tertutup oleh sifat itu, tertutup oleh warna kulit kan, tertutup oleh tinggi dan bentuk tubuh gitu ya. Paham ya? Itu makhluk, apalagi Allah ya, yang laisa kamitslihi syai'un, tidak ada yang menyamainya gitu. Terus bagaimana kalau orang itu mengingat Allah, apa digambarkan? Nah itu kalau nggak tahu ilmu ini nanti terbujuk godaan setan, dia bisa membayangkan dalam hati itu ada sesuatu yang membentuk itu dianggap Allah, itu udah bahaya, itu musyrik itu. Karena Allah itu nggak bisa dibayangkan. Tapi karena dia tidak belajar, tidak tahu, di sisi lain harus meyakini. Bagaimana meyakininya kalau punya ilmunya? Itu kan masalahnya ya. Nah, jadi ingat kepada Allah, mengetahui Allah itu murni ilmiah. Murni ilmiah. Karena kita memahami sifat-sifatnya aja itu bisa kena kepada hakikatnya begitu. Ini pernah ngasih ilustrasi ke Homi ya. Misalnya ada anak orang kafir ya, katakan misalnya namanya Karma, biasanya ya. Waktu itu ngaji Hasan nggak ada ya. Misalnya Karma ini anak orang non Islam, orang tuanya non Islam. Nah, ada 6 kemungkinan yang akan terjadi kepada Karma ini dari sisi takdir ya. Yang pertama, kemungkinan pertama, Karma ini sebagai anak-anak dia meninggal sebelum balik. Meninggal sebelum balik. Tanda-tanda balik sudah tahu? Ya, pertama mens ya, khusus untuk wanita. Kedua ihtilam, mimpi bersetubuh. Ini mah bisa laki-laki bisa perempuan. Kalau ihtilam dan mens sudah dialami oleh laki-laki atau perempuan, anak laki atau anak perempuan, terakhir usia jika udah 15 tahun dia balik ya. Mungkin saja ada memang perempuan yang tidak mens, ada itu, tapi jarang. Rata-rata kan mens. Nah misalnya Karma ini nih meninggal sebelum balik. Orang letaknya kan non Islam, tapi karmanya karena dia meninggal sebelum balik, di akhirat pasti selamat, masuk surga. Karena dia termasuk guer mukallaf. Apalagi anak orang muslim begitu, anak orang kafir aja, dia jika meninggal sebelum balik, di akhirat pasti selamat, masuk surga. Bedanya begini, kalau anak orang muslim di akhirat dia bisa menyelamatkan orang tuanya sih. Syaratnya yaitu ketika anak itu meninggal, orang tuanya ridho karena takdir menerima gitu. Sedih mah nggak apa-apa biasa ya, tapi kan ya kumaha lah ada geus teknologi itu tuh marima ridho. Ada dulu di dalam kitab dijelaskan seorang ulama ya, yang banyak muridnya dia tuh nggak mau menikah, tekunnya ngajar ngedidik gitu sampai usianya tua. Apa ada yang bertanya kenapa Ustadz nggak mau nikah gitu? Nggak mau, cuma nggak ganggu. Nggak mau diganggu bukan. Nah suatu ketika itu mimpi dalam mimpinya itu dia sudah berada di dalam mahsyar, udah kiamah gitu. Oh kan panas, pingin minum dia itu. Kelihatan dari sebelah sana ada serombongan anak-anak yang bawa teko sama cangkir ya. Tapi kan dari surga itu dari emas gitu.
paling sedikit dari emas banyak. Dia disisihkan air, diminumkan kepada orang-orang gitu. Terus dia mendekati gitu, minta cik menyunkan haus gitu, pingin minum gitu. Ditanya oleh anak itu, maaf pak, di antara kami ada anak bapak nggak? Borah anak kau diacan. Oh maaf, jadi kami ngasih minum kepada orang tua kami. Mereka teh nyeringsan. Dah hari ini mimpi ke orang soleh banyak ilham gitu kan. Nah, sepersekian dari wahyu gitu. Ya nggak lama nikah. Jadi walaupun hebat ilmu dan ibadahnya, jika nggak menikah kurang nih, nggak sempurna. Karena kan kalau kita sendirian ibadah itu kan mungkin dapat 1 pahala kalau benar itu pakai ilmu. Kalau udah menikah mah jadi 7 kali lipat nih, berlipat ganda, ditambahkan lagi oleh Allah. Jadi ada efek baik dari rumah tangga. Ya kembali lagi ke karma misalnya tadi. Ya karma ini kan karena orang tuanya non Islam, jadi di akhirat dia nggak bisa nolong orang tuanya. Jika orang tuanya meninggal dalam keadaan non Islam sampai mati. Itu kemungkinan pertama ya, jika karma itu meninggal sebelum balik ya. Kedua, bagaimana jika karma ini panjang umur hingga menjelang balik? Nah, sampai dewasa, sampai tua, sampai meninggal misalnya. Nah, yang kedua, kemungkinan karma ini beragama lahir batin seperti orang tuanya, non Islam. Ya. Sampai meninggal, sampai meninggal itu non Islam, lahir batinnya. Di akhirat masuk neraka dia, kekal. Yang ketiga, karma ini mungkin karena lingkungannya orang Muslim ya. Lahirnya dia non Islam, mengikuti orang tuanya, tapi batinnya karena dia teman-temannya Islam, sekolah di kelas Islam misalnya, dia itu meyakini la ilaha illallah, tidak Tuhan selain Allah, hatinya, ya, hatinya meyakini la ilaha illallah, benar gitu, membenarkan. Nah jika dia meninggal dalam keadaan begitu, di dunia dia hukumi kafir, tapi di akhirat dia selamat. Hanya Allah yang tahu kan. Nah, menurut kita dia kafir dan tidak baca syahadat kan, tidak masuk Islam. Tapi menurut pandangan malaikat dan Allah ya, karena dia bertauhid, dia selamat di akhiratnya gitu. Oleh sebab itu kalau ada yang meninggal kita benar nggak tahu dia tuh selamat atau nggak tahu gitu. Jadi yang dikira-kira ya, bisa saja si orang itu kehidupan seharinya wah tukang bangor lah gitunya, terang aja itu. Tapi begitu meninggal, kok Allah diberi taufik hidayah, bisa baca 2 kalimat syahadat, meyakini la ilaha illallah, meninggal itu kan husnul khotimah ya. Jadi akhir manusia itu bukan dilihat dari sekarang, mati pas meninggal. Dalam keimanan atau enggak meninggalnya. Kalau meninggal dalam keimanan selamat dia. Kalau enggak udah aja celaka. Hidup selama dunia enggak ada artinya karena daerah masuk neraka. Nah jadi kita harus niat ngaji seumur itu. Ya ingin agar ketika kita meninggal itu dalam keadaan ngaji. Karena itu husnul khotimah. Itu udah sepakat para ulama. Dalam keadaan ngaji gitu. Niat rek ngaji seumur hidup sampai pemalerin gitu. Dia niat gitu. Ya sama iya tauhid ya. Esensi manusia itu iya tauhid. Sampai yang lain pun amal itu digantungkan karena tauhid. Tauhid enggak benar, saja bisa dianggap benar. Tauhid salah, ya udah celaka gitu. Itu yang berarti 3 ya. Yang keempat kemungkinan karma ini dia berani, tidak takut lagi sama orang tuanya, masuk Islam dia misalnya. Jadi mu'alaf ya. Beda mukallaf dan mu'alaf. Masuk Islam dia baca 2 kalimat syahadat. Setelah baca 2 kalimat syahadat itu ya, dia tidak sempat berbuat maksiat. Selama tidak berbuat maksiat kan dianggap suci. Kan kata Nabi, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak dilahirkan dalam keadaan suci. Sampai kapan? Sampai menjelang balik nih. Nah, karena dia misalnya sebelumnya non Islam, udah tua, atau remaja, dia masuk Islam. Nah, dengan baca 2 kalimat syahadat, dibersih kekufurannya, bersih. Jadi suci dai seperti anak baru dilahirkan. Walaupun usianya bisa aja 15, 20-nya atau 60 misalnya lah. Wis tua ya si karma teh masuk Islam. Baca 2 kalimat syahadat, tak lama setelah itu meninggal, selamat dia deh. Karena dia belum sempat berbuat dosa. Ada di zaman Nabi seorang pemuda baca 2 kalimat syahadat kepada Nabi.
masuk Islam, nggak lama ada perintah perang, ikut perang dia San, meninggal. Kata Nabi orang itu masuk surga. Itu pentingnya ya, keyakinan la ilaha illallah. Keberapa tuh Mi? 5. Keempat ya? 4, 5? 5. Pertama meninggal Belum ketika sebelum balik. Kedua meninggal setelah dewasa ya, dalam keadaan kafir ya. Nah, yang ketiga meninggal dalam keadaan hatinya beriman tapi lahirnya kafir ya. Nah, yang keempat dia masuk Islam. Nah ya, keempat ya. Masuk Islam dan belum sempat berbuat maksiat, tidak lama setelah masuk Islam itu dia meninggal. Ya. Jadi sebelum berbuat maksiat, nah itu kan begitu baca 2 kalimat syahadat itu bersih dosanya. Walaupun misalnya dia kafir dulu ya misalnya, ikut orang tuanya dulu kan. Tapi karena datang hidayah udah mau Islam aja misalnya, masuk Islam aja. Tanpa paksaan gitu, kesadaran sendiri. Islam. Nah, tak lama setelah itu, sehari 2 hari misalnya, dia belum sempat berbuat maksiat nih, masih dalam keyakinan itu, atau sejam 2 jam setelah itu meninggal. Itu meninggal dalam keadaan selamat. Keempat ya. Kelima, nah kelima, ini kelima keenam bisa terjadi pada kita nih. Yang kelima itu dia masuk Islam, setelah masuk Islam getol ngaji San. Ngaji ieu tah sifat anu 50 teh 40 hiji lah utama nama gitu. Utama 40 hiji teh. Itu mau selesai mau belum ngajinya ya. Dia niat mau ngaji sampai mati misalnya. Belum selesai baru beberapa sifat lah misalnya, baru sampai 5 sifat misalnya ya, 6 sifat misalnya, belum semuanya. Tapi karena dia udah niat, kemudian keburu meninggal, dia selamat. Apalagi kalau niatnya selesai gitu ya. Nah, bahkan ditambah misalnya. Nah, itu harus kita di sana. Yang kelima itu niat mau ngaji, ngulik gitu, ngulik. Kata bapak sarua ada apa ge ngajinya, beli sawah pernah sosial orang teh. Mata sare ge mau masuk ada yang ngaji, tapi katiura, tapi kakak masuk ke bawah impisan karena tapi nya mimpin halus gitu. Ngulik orang teh ngulik. Keenam satu lagi ya, dia tuh masuk Islam baca syahadat, terus ngedul. Tidak kaji jika orang gitu umat Islam baca kayak gitu kan, gas asik Islam cukup masuk Islam we. Kata apa? Kalau teh ngerti, tadi kita ngaji. Kusab dibiasakeun teu ngaji, mun ngadenge ngaji teh jadi kumahanya mental gitu. Jadi qaswatul qulub disebutna teh. Mau ngadenge ngaji nu bener mah. Ari kitu mah ngaji nu bodor kitu resep, calak katakan gitu nya. Pas ada ngaji serius mah ngaji tauhid ngaleos. Naudzubillah min. Sampai meninggal enggak ngaji, itu daerah masuk neraka lagi san. Percuma dia masuk Islamnya kan. Jadi dia kira udah masuk Islam ya. Kan orang Islam enak nih. Karena orang tuanya Islam, dia itu nggak perlu baca syahadat lagi, cukup disolat syahadatnya kan. Cukup dah geus cukup ngaku Islam gitu kan. Teu daek ngaji, ngeluh. Iya kan pentingna ilmu teh ya. Kapan ngaji teh geus diwajibkeun ku agama teh. Kita teh sebagai Islam teh setelah Islam itu laksanakan kewajiban gitu kan ya. Jadi kayak kamu Mi mau masuk SMU 24 misalnya, udah diterima kan? Geus diterima teh belajar. Bisa naik artinya, bisa dikeluarkan bahkan di DO tuh. Kita juga begitu, udah masuk tuh udah jangan diam gitu. Harus diperbaharui karena keimanan ini bisa dirusak oleh setan. Justru dipeliharanya iman supaya tetap dengan ilmu, dengan ngaji. Dia harus rajin kalian baru sekarang, harus timbul kewajiban. Ini jangan hilang setan ini ya. Kalau kalian punya anak, ajarkan dari usia 7 tahun. Bapak kan sama, Bapak juga nggak tahu ya dulu sebelum pesantren mah kan belum tahu, baru buka sekarang. Kalau kalian mah Bapak harap nggak terlambat lah. Udah punya anak nih. Dari usia 7 tahun memang paling bagus ngadidik itu. Usia tahun. Sebenarnya begitu wajibnya mah pas udah dewasa saat. Misalnya dewasa nate ku usia 15 tahun, 15 tahun tuh ku diajarkan tauhid teh. Tapi sesuai dengan kemampuan anak dulu ya. Nah, gitu kan beda dengan orang tua. Paham ya? Jadi itu ya gambaran tentang takdir yang terjadi pada manusia, kemungkinannya bisa antara 1 sampai 6 tadi. Salah satunya pasti terjadi. Masuk kita, nah kita mengharap yang kelima itu ya. Jangan berhenti berniat untuk ngaji ya. Ini diulik nih ya, karena ini yang paling pentingnya. Karena ketika kita masih ruh ya, masih arwah, masih ruh, itu dicap ketauhidan oleh Allah. Sehingga oleh para sufi ya,
dimaknai karena ketika kita jadi ruh itu dicap ketauhidan, ya itu menyaksikan Allah gitu di alam arwah itu. Jadi ketika kita meninggal itu menurut perspektif itu terreuni mau ketemu lagi sama Allah gitu ya. Dan orang akan bisa bertemu dengan rahmat Allah jika dia hafal sifat-sifat Allah gitu. Misalnya Hasan nih mau ketemu Pak Jokowi misalnya. Nah, tapi di sini dikatakan Hasan Pak Jokowi teh penek, palingan 1 meter gitu. Wah serius, nah canyaho Hasan teh mun teh mah. Oh gitunya nya segala teh barak di teangan ka Jakarta misalnya. Fakta kenyataannya Pak Jokowi kan jangkung. Diakui mau Hasan mau ada di doktrina penek. Oh ayeuna padahal eta bener. Karena teh sifatna teh ya, paham? Nah, jelema di dunia itu nya sifat-sifat Allah di akhirat mau ketemu dengan rahmat Allah atau nah Allah ge mau rek narima teh apaleun ieu manehna gitu kan. Padahal Allah teh nyiptakan orang teh supaya kita mengenal dia gitu kan. Nya dita'lamu kan anallaha ala sayin qadir gitu. Jadi Allah nyiptakan orang teh hakikatna mah Allah teh yang diketahui lah. Yang diketahui ku kita gitu, ku makhluknya. Jadi intina ibadah mah eta tauhid. Tauhid Islam itu di tauhidna. Mata lamun tauhidna benar lurus pasti jelemana bener, tapi lamun tauhidna salah angga moal aya harapan we gitu nya. Itu udah kesepakatan para ulama di tauhid. Sehingga orang-orang muslim ya, muslim dari lahir tapi dia tidak mau belajar sifat-sifat Allah ini. Para ulama enggak ada yang bertanggung jawab Ustaz. Di dunia mah muslim cek ulama teh. Tapi di akhirat mah eueuh nu tanggung jawab. Eueuh nu nyebutkeun bakal selamat gitu. Teu ngaji mah. Soalnya kan iman teh kudu kuat. Kuat iman teh kudu boga dalil. Yakin teh pangeran teh Allah yakin. Aya teh aya nu dalilna. Teu bisa ngajawab barang teh ayana alam. Nah, samang-samang sa aya alam pasti nu nyieuna gitu pikiran orang muslim mah. Tak urang teh harus bisa menyampaikan itu dalil. Makanya kan aya 50 sifat karek hiji eta sifat wujud unggul. Berarti masih harus terus belajar kita. Terutama ketemu jeung orang kafir kan bisi orang kafir teh nanyakeun bisi tanya ge orang kudu siap. Mun teh ditanya orang kafir teh apa dalilnya, apa argumentasinya menunjukkan bahwa Allah itu ada. Minimal itu dalil ijmali cek ulama teh, dalil nu ringkes gitu. Ayan alam, nah Hasan, sabab samang-samang saya alam cek orang Muslim pasti nyeuna. Mal mungkin gunung langit jadi kesorangan, teh kaharti gitu pasti nyeuna kan ngaranna teh Allah gitu. Jadi kuat can keimanan teh boga dalil. Tapi lamun keimanan teh boga dalil lemah, eta nu sok bisa mangmang gitu kan, di mana tertimpa kesulitan, da hirup mah kitu aya wae kesulitannya, da sulit jeung senang teh ditimpa kesulitan nu pohara bisa-bisa bimbang aya pangeran teh bisa kitu. Banyak itu yang sampai bunuh diri kan ya. Itu mereka orang ragu-ragu. Naudzubillah min dzalik. Kuatna kitu. Sehingga Bapak berkeyakinannya bahwa pada akhirnya hanya akidah lah atau keyakinan lah yang akan dibela mati-matian oleh manusia, oleh setiap manusia. Luhung mun akhirna bener kan selamat dibela oge. Lamun akhirna salah kan sampai bunuh diri orang itu enggak sabab salah akidahna. Kudu bener akidah teh gitu. Nah, Islam akidah. Nu paling penting teh eta nu jadi non kitu jalur hidup manusia. Zaman baheula ge san orang-orang kafirnya kana bete teu langsung percaya san. Tapi kadatang mi malam-malam ya Rasulullah dan penyebut Rasulullahnya ari orang-orang eta mah kan can percaya teh ya gitu. Hei Muhammad, naon buktina aya anjeun teh Rasul gitu kan. Sunah teh anjeun hayang naon gitu. Ieu kuring ka dieu ya ayeuna tengah peutingnya ngahaja tuh hayang ningali bulan purnama. Sok lamun bener anjeun nabi eta bulan sila turut. Tuluy bagi dua. Nu hiji sina ka kulon, nu hiji sina ka wetan. Di situ sina nya hiji deui, sina ka luhur deui. Sok cek nabi. Dan nabi bener teh sieun nya. Nabi teh naik ke cenami ka tempat nu tinggi ka bukitnya. Munajat ka Allah gitu. Nya cenami si bulan teh luhur teh turun. Tapi semakin dekat ke Nabi semakin mengecil. Sampai dilahun ku Nabi tadi. Bulan ngeletikan. Kawasa Allah mah nya. Ku Nabi dibagi dua. Anu hiji cenah ka ieu. Pelak, tiap ngajauhan ngegedean nya dikatingali ku orang-orang. Setelah diam sebentar
dipanggil lagi kenapa nyamperkeun deui mengecil nah hiji deui cenah kaluar deui membesar sampai normal baru masuk Islam. Mereka juga cari dalil dulu gitu, mata kuat imannya. Banyak orang-orang kafir sekarang kan masuk Islam itu mereka mencari dulu dalil pendalilan, sehingga dalil di Islam itu diwajibkan. Ulah licik, nah orang kafir ngedangan dalil heula, orang ngedah-ngeunah we cukup masuk Islam, aku Islam unggul. Teu bisa, kudu ngaji, ame nyawa dalil. Paham san? Itu penting teh. Cuma dalil orang aya dua kan, dalil akli jeung nakli. Akli mah logika atau ari nakli mah tina Al-Qur'an. Jadi logika orang tak akal orang kudu meyakini Allah teh aya, wajib aya, mustahil eueuh gitu cek urang. Asal mah belajar kan ku Bapak dituntun ta payajib ya kita ala al wujudu. Wajib mungguh wajib akal di hakna Allah taala sifat wujud. Wa yastahilu al adamu, mustahilna naon? Eueuh. Nah, eta harus jadi keyakinan kita sendiri. Pertama diajar ku Bapak tah wujud, wajib aya, adam, mustahil eueuh gitu kan. Asalna mah setelah diterima oleh kalian harus jadikan keyakinan kalian. Ya. Jadi akal kalian sendiri harus mengakui Allah itu aya. Sabab lamun teu meyakini aya Allah kafir. Ragu-ragu kana aya Allah murtad. Wah, untung nawe kudu yakin aya mah. Kumaha supaya yakin? Kudu boga dalil. Kudu ngulik orang teh. Jadi hirup teh ulah ngerasa tenang gitu. Punya kewajiban kita can bisa mah ulik terus ilmu tauhid pampang nanya. Ini yang paling penting masalah. Saya nulain kayak ngekorna ka dieu. Karena tahu sehingga kan orang-orang anu benar-benar paham sifat Allah ke di alam kubur kan ditanya teh sifat eta sana man rabbuka sah pangeran maneh tuh lamunnya sifat Allah bisa ngajawab lamun gak bisa ngajawab di alam kubur udah selamat teh kayak itu nage engke teh daerah teh tapi di alam kubur teh bisa ngajawab cilaka disiksa di kubur daerah nage kayak itu aya bahan cilaka deui masuk neraka teh ya naudzubillah min dzalik kan ya pentingna ya luar biasa Bapak geus mikir lila ngaji lila apa teh nengan kita ti mimiti kita tijan paling pendek pika umul barohinnya apa diuli ke terus tetap gitu kesimpulan anak iya tauhid nu kudu urang diutamakeun teh jiwa raga urang teh dieu kitu we geus nya tauhid omat teh tauhid ieu paling bener ieu nu ngajarkeun 50 akhirat teh sabab heuh leuwih lengkap san ajaran tauhid mah yang ieu nu ngelehkeun ajaran ieu teh nya na Islam mah ieu tauhid teh di zaman Nabi baheula nepi ka akhir teh sarua san akidah nama para nabi. Cuma kan di zaman Nabi mah enggak ada bukunya, enggak ada tulisannya kan. Bahkan di zaman Nabi ge enggak ada, zaman sahabat ge enggak ada. Tah di zaman setelah sahabat ya teh. Tabiin nasana anu mulai dibukukeun teh. Kenapa? Soalnya banyak orang-orang anu sasar na Islam, da cing Nabi sendiri. Satat tariku umatnya ala salasin wasabina firqatan. Umatku kata Nabi akan pecah jadi 73 kelompok minimal teh. 73 firqah. Fawahidatun fil jannah wasintani wasapuna pinar. Yang satu kelompok masuk surga, yang 72 masuk neraka. Bayangkan. Banyak gitu aliran sesat. Cuma walaupun 72 ini dilihat hitungan banyak ya, 72, tapi pengikutnya sedikit-sedikit nih. Anu mayoritas anu hiji ieu teh salamat loba ieu mayoritas. Iya, jalan tauhidna iya. Paham ya? Jelas Wahabi mah beda. Wahabi memang dibentuk lagi baheula ku Inggris justru untuk menjadi duri dalam daging ke orang Islam gitu. Tahun 1115 Hijriah ku orang Inggris dibentuk supaya Islam kacau gitu. Jadi musuh dalam selimut. Matak bekena ya ke orang teh nya nguludan bid'ah, segala bid'ah we no. Mereka itu jadi karena udah didoktrin otaknya nya ku didikan salah gitu. Paham ya? Jadi kita niat dari sekarang akan ngulik ilmu tauhidnya. Nah, ayeuna nu dina ieu teh wajib syar'i kamu kalap, wajib syar'i teh mayusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihinya. Jika dikerjakan mendapat pahala, jika tinggal pasti disiksa gitu ke akhiratnya. Di kudu urang teh. Kudu marifat teh keyakinan anu kuat ya. Sesuai jeung buktina aya dalilna gitu bisa mengembukan argumentasi yakin teh pangeran teh Allah yakin
Sosok teh jeung buktina nya kan cek Al-Qur'an ge. Kulillahu khaliqu kulli syai'in kan. Allah yang telah menjadikan segala sesuatu. Bercosok kayakeun urang teh jeung buktina. Nah dalilna nyaeta. Wujud mah dalil wujudna alam ayeuna ieu alam. Mun dalilna kidaman naon mi? Mun dikira-kirakan Allah aya mimitina pasti Allah teh hadis. Baru mun Allah dikirakan baru berarti mustahil gitu kan. Da Allah mah teu aya awalna teh nya. Jadi total 50 tah eta pokok akidah ajaran ti Ahlus Sunnah nyaeta Nabi jeung sahabatnya. Jadi Ahlus Sunnah teh Nabi wal Jamaah teh sahabat. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah teh Nabi jeung sahabatna. Cuma sekarang Nabi jeung sahabat sudah meninggal ya, kecuali dari kelompok jin aya keneh eta mah. Maka siapapun orang yang berakidah sama dengan Nabi dan sahabat, ya jadi disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maksudnya mah kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah gitu kan. Tinggalin surat At-Taubah ayat ke-100 ta. Jadi orang-orang yang awal dari kaum Muhajirin dan Ansor, Allah ridho kepada mereka, mereka pun ridho kepada Allah. Waladina tabahum bisa, dan sesudah mereka yang mengikuti mereka tuh. Jadi orang sesudah zaman Nabi dan sahabat itu tapi mengikuti Nabi dan sahabat dan akidah. Ya. Jadi kalau dikatakan sunnah, yang mengikuti sunnah masuk surga, yang tidak masuk neraka itu maksudnya akidah hami sunnah teh. Pokoknya dina amal-amal amun dihubungkan jeung surga jeung neraka pasti eta akidah. Keimanan. Sabab nu lain mah salat masuk ke surga mulai akidahna. Jeung bener akidahna. Mun akidah mah salat eta jadi nakis, kurang, ditolak. Mun salat ditolak, amal lain pun ditolak. Tahtina 40 hiji, 20 wajib akli. Ini kita fokusnya ke yang 20 dulu ya. 20 wajib akli. 20 muhal akli. Nu hiji mah jaiz akli. Jadi sifat Allah itu dari la ilaha illallah itu kan 41 ya. 20 sifat wajib, 20 sifat mustahil. Suka ada orang bicara gini, asal orang Kristen mi. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ya, padahal ayatnya. Ayat kan 20 sifat wajib, 20 sifat anu mustahil tuh. Orang Kristen teh, sok itu teh. Gara orang Kristen dia bilang begitu. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Pertentangan jeung ajaran kayak tahu tidak tuh. Da aya nu mustahil di Allah. Ketika udah masuk Islam diganti ke mana jadi lain Tuhan berarti Allah. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Tuh. Ngaliarkeun padahal aya nu mustahilnya. Paham teh Mi? Nah, orang kudu meyakini aya 20 tah minimal anu mustahil. Nu wajibna 20. Hiji anu jaiz mah Mi membuat makhluk. Bagi Allah mah itu jaiz. Jaiz cesan. Pantas aya pantas henteu gitu. Mun Allah ngajadikeun aya, mun Allah ngajadikeun moal aya gitu kan. Tapi kan buktina Allah ngajadikeun nya makhluk. Jaiz mah eta. Jadi membuat makhluk itu kewenangan Allah gitu. Kumaha Allah wae gitu. Anu 20 nu wajibna ya. Tina anu wajib akli kabagi opat singar ti nafsiyah jeung salabiyah mani jeung manawiyah. Ta nafsiyah mah nu kaasup sifat nafsiyah mah hiji nya eta wujud. Mun nu kaasup sifat salabiyah aya 5. Setelah wujud teh naon? Idam, baqa, muhalafatul rawadisi, qiyamul nafsihi dan wahdaniyatnya tan 5 ieu mah sifat salabiyah. Setelah itu 7 kaasup sifat mani. Di mananya? Di kudratnya, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam itu sifat ma'ani. 7 deui tah. Disebut sifat ma'anawiyah pakai konuhu eta mah. Konuhu qadiran, konuhu muridan, konuhu aliman, konuhu hayan, konuhu samian, konuhu basiran, konuhu mutakalimannya. Eta sifat manawiyah. Jadi nu 20 teh kabagi 4. Sifat nafsiyah, salabiyah, ma'ani jeung manawiyahnya. Tak wujud sifat nafsiyah, da wujud mah subutiyah. Hartosna teu daek pisah tidak Allah anu gagah. Tak Allah mah wujudnya wujud hakiki. Wujud hakiki mah awal. Jadi orang mah bisa ngabayangkeun. Nya, mun makhluk mah pasti aya mimitina kan, asal lain tanggal sabaraha. 21. Berarti tanggal 20 teh eueuh, teu eueuh heula asal da makhluk hadis. Ari Allah mah wujudna wujud hakiki.
teu kapihelan ku eueuh gitu. Aya we terus gitu nya. Tidak mengenal kata tidak ada dulu. Ya. Aya deui wujud idopi san. Model bapak. Kenapa disebut bapak? Saboga anak. Kersan boga anak mah teu disebut bapak. Dadang itunya. Tapi enak geus lumrah. Setiap lalaki mau dipanggil di depan umum disebutnya bapak. Nah, sabab kemungkinan anak laki mah engke jadi bapak mun kawin gitu kan. Jadi ku geus galib teh nya. Kita panggil sekarang Bapak Hasan misalnya. Oh, Hasan kawin. Tapi kan geus golib gitu. Laki masih lamun panjang umur kawin pasti boga anak jadi bapak gitu kan nya. Tapi asana mah bapak teh eta teh idopi. Disarandaikeun bapak teh ku ayana anak nya. Ku ayana kida aya bapak. Aki teteh geser udah disanaikeun ku ayana incu eta wujud idopi nya. Aya wujud hakiki tah zat Allah, aya wujud idopi tah. Wujud idopi mah bapaknya, neneknya, akinya gitu kan. Aya di sasarandeanana gitu. Nu katilu wujud aridi, naon mi? Wujud aridi mah wujud anu baru juga urang ayana aya mimitina lah gitu orang mah nya tanggal lahirnya. Dunia oge ieu urang teh nyaho aya mimitina ieu tapi pasti mimitina. Planet bumi langit aya mimitina dijadikeun ku Allah. Cuma kita enggak tahu nya, mungkin ratusan tahun ka tukang lah miliaran ka tukang bisa jadi gitu. Tapi tetap aya mimitina. Eta wujudna aridinya. Ka wujudnya Kidamba komu khalapah ta eta masalah biyah jeung kiamu binafsih ditambih ku wahdaniyah. Ta ieu nu 5 ieu disebutna sifat salabiyahnya. Siapanya? Kidam, bako, mukhalafatul hadisi, kiamu binafsih jeung wahdaniyah. Kedelapan, kudrat iradat jeung ilmu hayat sama basar kalam kalebet sifat ma'ani numutkeun ulama ahli. Ari kaunuhu qadiron ieu kabeh pake kodu nyasannya. Kanu qadiron, kanu muridan, kanu aliman, kanu hayan ieu darurat nadam jadi hijiwan disebut nama. Kanu samian, kanu basiron nya kitu, kanu mutakaliman. Tah nutuju geus ditutur manawi anu kacatur numutkeun ulama jumhur nu gaduh ilmu laluhur. Referensina nya tah Quran surah ka-8 atau ayat ka-100 100. Kalau kalian sempat ya coba lihat ya di Quran yang ada terjemah di Bapak Adam ya yang terjemah ya. Diingat-ingat gitu. Jadi nu bakal masuk ke surat cuma satu kelompok. Nyata Nabi jeung para sahabat teh ya sahabat muhajirin jeung ansor teh tah kaituna aya kalimat sambungan mi waladina tabauhum bisan dan orang-orang sudah mereka yang mengikuti mereka dengan baik. Sehingga ia harus dipertahankan keyakinan ia teh. Sabieu meunang hese capi ulama teh kumpulkeun ajar Nabi yang sahabat teh dibukukeun we. Jadi sistematis gitu dina kitab minimal kitabnya kan tijannya no paling tipis kan tijan. Ketijan karena kifatul awal terus ngajawar tauhid terus karena umul barohinnya kalau sampai kalian teh masatan geus dibawa pelahnya gitu. Sing percaya ka bahwa ada bage mau ngajerumuskeunnya bage sarua hayang salametnya saraya orang kan teu meunang hayang salamet sosoranganan. Moal aya nu salamet sosoranganan mi. Da orang ka surga teh kan kudu bage ilmu teh saha? Ti guru tuh nyantel urang jeung guru. Nyantel. Ya syukur-syukur guruna orang tua gitu kan. Ulah batur. Kalian ke bapak lah. Jadi tong asal kalian lagi masalahnya tentang tauhid, jeung bapak diskusinya. Jadi itu kan disuruh bapak atoh. Itu kudu disuruh mi ngaji entar ngidang sorangan. Ya. Kunci Quran aya waktunya. Kudu ngulik sorangan sabab lamun teu bisa turunkeun ilmu mami. Pada bapak pernah ngaji, kalian teu ngaji jadi bisa. Teu. Kalian teu ngulik mah ngare bodoh gitu kan. Ya ulah kitu nya. So, bapak tukang ngajinya. Semua harus ngulik gitu. Harus aya waktu-waktu iyalah. Ayeuna masan lebih mudah. Tah di YouTube oge loba anu ngajarkeun kieu teh nya. Sok we silakan. Tapi kan bapak ge ngapingnya model muin kan Pak ingin dengar anu sok men bagus eta mah. Mun ieu kumaha? Jeung bapak muin ge diskusi. Jadi mun nurut gitu kan nepi ka meuli tah muin mah kitabna ieu mantek tuh. Oh ya teh. Ilmu mantik. Kemarin bapak ge ngalaman gitu resepkan agama teh nguliknya. Kalian ge pasti bakal ngalaman atau pernah bakal lah gitu nya ngalaman. Aya masa-masa puncak gitu. Itu mendalami agama. Taman makin karena tauhidnya.
Nah cukup sakitnya bisi pusingnya akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan, makan. Tapi mau salat belum meletak. Nanti. Oh ya.